mah. Ah, kuat ni tu. Orang kadang tu lah. Derek. Ah, tu, tu, ni mah, tahu. Kan. Dia dah ambil dalam belakang tu dah. Masalah apo masuak lo urang tu? Bah, apo dah? Sasak. Oh, apo? Ndak, jangan tuak. Ndak, apo, urang Honda. No, no. Ndak, urang supir ko kan tuak lah. Iyo, maksudnyo kan tuak. Kan lagi nak rusuh dia tak dakek apo dah. Dakek pangkalan dah. Pangkalan dah. Pangkalan dah. Tadi yo, wayang tabaliak dia. Iyo. Tabaliak yo, Mak. Tabaliak mano ko? Ka sampiang tu dah. Udah apa muko patah, patah dah. Apa muko? Hah? Cuan ah, ya. Patah. Ya, iya, Avanza dah. Iya, bah, masih bah. Kamu bah pangaleh. Pada emang ada. Mandi. Ndak. Iyo, motor sorang lah. Abang nak tahu dah. Yang dari situ. Makin tambah tu. Ya. Yang wan patrol. Mawana. Nah. Dua. Kawan anak. Nombor dua. Dua. Cegak sikit ya. Kama ka di lakang lembek rumah. Ado tu kan. Kesampian eh. Padang tu. Labuah lah. Kena inspirasi. Pasandiang kan. Payah. Indak, pasandiang wah. Ikin tu nah, ado kan? Apo tu? Ka bawah. Ka bawah tu. Malu, malu. Iyo. Oi, tali, oi, oi. Awas, awas, tali, tali, oi. Awas, tali, tali. Awas, awas, oto, oto, oto kalua lah. Awas. Awas, tali ka kanai, ah.